Tea e wisen trap. Tea me pona e iet. Ngang mi kan Oupwe sopwei, shh. No, oupwe sopwei fengeni, nonna. Sokkun me ewe sopwei. Sopwei. Ui, asan sopwei. Ouse kuna nge unusen nei emon, ngang ua nounou chienei kewe chon tab. Neran ewe. Are wes chor chienei. Ewe ne angoch, uncle. Iwe ese kemon weno Fred, kewe chok taper, kewe reno. Kana chok masouen lon nei emon a. Ia, ia, pwal tongeni. Pwe nei we mosor ika kasin, ika punguri angoch okon. Pwal alapala lon kana mas. Ina pwata ua me katonge o kapwe. Iwe ua eto, o chok eto ko fengen me ua fen complain, oupwe tuket, oupwe wangket. Nge iwe ese ekieki ewe tab. Tai mas, nge ia tab. Pwisin fosun iei, fosun epwe mutani ami ua waroto. Nge ese kai chok waroto. Pokse we chito chon, oupwe tuket. Ngang use chok tolong tab tunuk, tukuk, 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 ina ua tori fitona. Aeri amon nai fake, onan. Eh? Aeri amon nai fake. Iwe era an mon nai fake. Wesley pwal era mon nai. Mochen rong itan. Era, era. Poputa iei sipwe long me mon nai. Ap me pokinan kan taimos nge pwata i kan pwai me pelueni. Sisapa wato ikei kai popan. Taimos lon anan. Iei ese war. Ese pwan eri apach Galaxy. Nge met, use kukuna, na me nge epwe ne ipot. Epwe ne expire. Viewers, viewers. Sia keran unungat awa. Ita pe mas nge mi pwa. Viewers. Ewe unicorn, emon ewe pwisin tinikonuk. Tuwanum, ewe kapasen non ai annut. Ewe kapasen chok non ai annut, ngang use wesewesen. Sipwene mo pwan no kakarukun. Mamet, iko, are nga pwe ke tong ait nei we. Ese wor a fen pwan masewek. Oh, apwele. Next time, next time. Okay. Oh, ina i Sweetie. Sweetie. Ina, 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 ina. Our Sweetie, waune. Galaxy. Sweetie, kese kamon chekere, are ro, wora ro karap. Ure. Sweetie, waune. Talking to the moon. Iski. Hmm? Ura wetatu. Yeah? Ura wetatu. Okay. Apa na ia? Anaf tatu. Ia kon pwala mete kukili. No whiskey. Aros nei, iwe ia ngeni tinen lusun nei kowe. Emi ora ko live ko join. Me samoyen. Ario. Anu po witukua. Pakasturi samoyen ta. What? Oh, iwe pwe re charge-ini ne kano? Re charge, re charge-ini. Ua nounou ena nesor. Bye. Ira, ira, ira. Ifa iwe e fen ewe? Met o kafa? Pwan ka sefan. Mwa. Oupwe enena. A? Pwata use kokon etto, a pwan me nonno lukun. Pwakos 9. Kapong ngenikemi. Kapong ngonuk. Pwakos. Oh, okay, po. Kapong ngonuk. Kanu whiskey we. Era if the whiskey doesn't work. Tikitiki wo, so you. Ma, vete so. Hey, there you go. Shit, now I gotta figure out box 9. Oops, I was done. Pwata use tuan upwe pwan kamo gift? Tuan. Kepwe kamo gift. I want Rosa Nebula. Recharging is unavailable. Apw, luku sokko nom ko me era. Apw. Met ewe pwe open-ni? Send that TikTok shadow, I automatically give you 35. Huh? Man, it was very exhausting. It was epic. It's a so. My inner thighs pware kaposeni. Ita ua wes me ka fen chok metek pwe, o, apwan no kutununei pwe esap metek, pwe chunannu. Pwe ia na. Benadryl, kechok un, DC, nom, flat. Chok nuku pwe ewe champion non ei. Use doubt my team. Is it my own? What episode?